La campana suena. Ese momento voy a saber por primera vez en mi vida que yo no era solo un vagabundo más del mar. No te vayas. ¿Qué rayos es eso? Entrené para pelear o para luchar la medicina. ¿Qué ganas es? Oiga, las tres grandes y uso la banda. Pero hay una extra plana, ¿no? O bueno, sí, a ver qué. O un tornillo, mete un tornillo. Hay unos tornillotes ahí bien chulos. Por ahí anda uno. Damas y caballeros, para todos, feliz año nuevo. Bienvenidos a Filadelfia. Todo el mundo está muy bien. Ciertamente estoy aquí para presentar a las grandes luminarias, a los políticos, a los negociantes y a los deportistas del mundo que hoy están con nosotros. Hoy quiero presentar uno de los más grandes boxeadores, un campeón fuera y dentro de la arena, el hombre de Filadelfia, el gran Joe, el amado Joe Frazier. Y ahora, nuestro gran el retador de calzoncillo blanco, peso de 90 kilos, el hijo favorito de Filadelfia, el cemental italiano, Rocky Balboa. Y a mi derecha, de rayas rojas, blancas y azules, con peso de 95 kilos, de invencible en 46 peleas, el amo del desastre, el discutido campeón mundial de peso completo,
alrededor del campo. Retador que no siempre el campeón haciendo el cuarto fuerte. Ahí están los dos empezando esta pelea. Campeón aceptado. Ahora vemos algunos que mucho daño al retador. No. Sí. No le falta. Y Valverde. Mira, Wolverine. Un golpecito en la flecha. Se ve. Pero al revés, no se vaya a florearlo. Fin de la historia. Estos son de